O, re, o. Salut! Ancora. Sorry. Hi. Welcome, welcome back to my channel. Her channel. Subscribe down below. And thumbs up. For this video, I got my friend here. Say something. Hi, her friend. Oh my God. Say your name. Yeah, I'm Natasha. Where you from, Natasha? Italy. Wi, me apre sa. Mo panse Maurice, ta. Wi, Maurice. Ah, Milan, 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 Milan. Nou pou esey koz kreol. Anfin, italien pou sorti mem, me anfin. Kanmem, nou pou fer enn konpetision. Wi. Avek Oreo. Wi. Mo ti anvi montre enn bebe la. The Oreo Challenge. Ah, to apel li, ok, ok. Pou ena trwa round. Kouma dir round an kreol, mo pa kone. Trwa manch. Wi. Lamanch. Pa, pa. Pa 10? Sa kapav koze, zot konpran, nou pa ena kikenn. Trwa. Mo pa kone mem si dir koumsa, pa. Ah, ki fer to pe koze? Trwa parti. Parti. Wi, ena trwa parti. E Sorry, mo zong pa zoli. E, Non, non. Get video la, apre zot pou konpran. Ale, enn, de, ouch. Bye bye. In this first round, we're gonna have the same cookies, Oreo. What the fuck? Dan sa konpetision la, nou pou ena mem biskwi Oreo. Parey. Pa parey, mo tradiksion. E nou pou ferm nou lizie. Hein? E nou bizin manz Oreo la. Apre, guess the flavor. Guess the flavor of the Oreo. Zot konn koz, wi. Nou ferm lizie. Ah, yo kone, konn sa, konn gou la. Konpran gou la. Dir nou kan, Ok. Kot sa? Kot pa ale, pa ouver la, pa ouver lizie. Ah non. Ah, ya, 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 wi. Pe santi. Oh, pa bon, pa bon. Mwa, mo pa kontan. Oh. Ah, tro dou. Mo pa kontan. Enn, de, trwa. Strawberry. Strawberry, strawberry, wi. Strawberry, strawberry. Non, oh là là, non, non. Strawberry, mo pa kontan. Enn, enn. Non, mwa, se mo pa pou manz sa. Kouma la, la, atann, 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 atann. Kouma la, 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 la. Sorti. Non, sa trwaziem. Sa mo kone. Ah, se mo kapav manze, mo pe. Mo krwar trwaziem la pou fasil pou nou. Sa si mo pa kontan. Manze. Enn, de, trwa. Peanut butter. Peanut butter, ki mo dir? Pistachio. Dibir pistache. Dibir pistache, pistache, dibir. Sa va, ma? Wi. Cool. Tro fasil. Tre bon. Wi. Ma ki kwe sa? Pe santi, li tro fasil pou mwa. Sa ki mwa pou manze, mo gagn sa, mwa. Kouma dir an kreol? Enn, de, trwa. Lamant. Lamant, mint. Mint. Mo pa kontan ditou. Angle. Non, twa, to manz dentifrice. Mo pa kontan. Ena to kado, mo pa la la. Ah, sorry. So, first round, personn pa gagne, ki fer toulede. Nou finn manz trwa biskwi la. Mem la, li pou parey, me li pa pou parey. Li pou gagn enn flavor, mwa, mo pou gagn enn lot. E mwa, pou gagn gou, lot la, li pou gagn lot gou. Lot gou, lot gou. Wi, sa mem. That's fine. So, enn, de, trwa, nou koumanse. Let's start. Kapav? Wi, kav. Mo pe mou mwa. Ah. It's the normal one. There's no flaky, there's no something. Ah, there's no. Bon, li mari bon, ha. Li, to pe ferm lizie, mo res avek lizie. Ah, bon, kifer mo pe ferm lizie? Non, se tchatchi. Met sa dan video, hein. Sa li mo tchatchi. Enn, de, ah, to fini manze? Mo zis, ah, morso pou mo tchatchi la. Enn, de, trwa, ale. Ah wi, non. Mo pe repran sa. Ki ti ra? Wi, la. Vre sa. Mo pa ena sa. Original? Wi! The strawberry. It's very... Seriously? Is this one. Ki ape koz angle aster? Ou'nn get sa wrong. Yeah. Me li kouma frez. 2-1, this mean. Yeah. Nia pou gagne, mo krwar. Non, yeah. Lame la. Enn. Ah, mo fini tande. There's no one. Lanez, lanez tobe. Fer ni avek. Ah non, deza, mo, sorry. Vremem li bon, ha. Bien bon. Wi, mo'nn dir twa, non? Fer mo birthday cake avek sa. An ron, an ron, an ron. Bien bon. Birthday cake. Sorry, deuxième round. Un point pour moi. Pour moi. Un point pour moi. Un point pour moi. Troisième. Le troisième la, Marsha, sa se, li pou met Oreo dan pla. Nou, nou bizin trap pla la. Kouma dir? An kreol. Santi, santi, so loder, so loder, ok. E nou bizin dir ki Oreo, ah, se tou. So, enn, de, trwa, nou ale. Mo pe santi nwaye, mwa. Ah, to fini santi? Mo kapav trap Oreo la? Si, kapav trape. Ah, ok. Non, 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 sorry. Mo pe konpran. Mo unsure. Mo kapav touse. Atann, ouver li, si sa pa kapav. Is this... Ah, kapav ouver. Ah. Ok. Eh, me si li dir, mo fini konpran. Bizin ferm lizie. Me mo fini konpran. Gade, kouma la? Me li parey ar sa? Mwa? Kouma se dir, mo kapav dir pou mwa? Mo unsure between, like, de. Mo pa kone. There's no one for me because I can't break it. Mo kifer mo pe koz angle, mo pa kapav kas sa. Original. Ki te ha? Enn nouvo kalite ha? Sokola la ha? Wi. Mo'nn dir original. It's a brownie one. Non, Nia pou perdi. Mo kapav pran li? Mo fini pran. Kapav pran, mo fini pran. Non, mo pa pe konpran. Kifer la tou bann difisil? Mo ti fasil, fasil. Oh, fuck. I don't know what. Original. Santi pi. Original. Mo kapav ouver, mo fini dir. Pou mwa, tou pe kase, mo fini konpran. Non. Non. Mo pa kone si original. Oh, seki birthday cake la, party cake. Non, non, pou mwa mem, ah. Hein? Ah, atann, atann, atann. Nou gete ki li dir. Mo fini dir original. Kwa seki pou twa la? Akoz li bizin. Mwa, mo ena dout ar twa. Dir? Mwa, mo fini dir original. Oh, li kapav original. Oh, birthday cake. Zis enn, zis enn. Non, mersi, zis enn. Brownie la, non, ti pou santi ki sokola, non? Sokola. Li ena tou. But, Highlight, bye bye. Ena zis Oreo. Original, I think it's the original one. Can I open my eyes? Ok, be to pa koz. Non, non, sa. Wi. To gagn. Sa ki pou twa? Pou mwa la, ti birthday. Atann. Si li pou gagn enn round, mwa enn. Nou bizin gete komie pwin nou gagn. Twa, to pa gagn, basically. Oh no! Oh no. Ok. Kapav touse? Kapav touse, kapav Lamant. santi, kapav smell. Lamant. Kapav ouver. Lamant. Ase, mo pou dir. Non, mo pou dir ankor original. Li pe met sa dan so lame. Mo pa konpran. 3 segonn, mo donn twa la. Original. Mo kapav fer lizie la. She's so good. Epi, li pa tann nanye original la. Non, santi pli original la. Non, pa santi nanye. Challenge la inn fini, by the way. Bonne nuit. E Good night. Bonne nuit. E Natasha inn gagne. Birthday cake. Kouma dir, kouma dir an kreol? Aplodi. Tap lame. Tap lame. So, ekoute mwa, so, ekoute. It's the end of this video. I hope you guys enjoyed the video. If yes, please leave a thumbs up, subscribe to my channel, and she need to tell you something right now, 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 now. Ah wi, mwa, mo apel Tasha Lavesur on Instagram. Wi, mo pou kit tou so bann link in the description down below. And then I have my channel with my other friends in Italy. And so we call, kouma ti dir? Mo pou kit de trwa zafer isi dan screen. Nou apel Shaminatia. Kouma zot kapav trouve. Nou apel Shaminatia, pa kone kot li pou kit sa. And follow us on Shaminatia channel. Wi. Follow my friends in Italy, follow her and get nou video. Boukou, boukou. Souvan, souvan. Kan zot pena nanye pou fer, get nou video. Get nou video, wi. Nou kanmem isi dan YouTube. Vre. Get nou video. Vre. Korek?